Khuasaram kup ummi dawtmi nulepa ulenau hna nan dam cio hna maw? Lengcung Tlang channel in lunglawm in kan i don hna. November na thum zanlei thawng chimnak cu kan aw ṭhan cang lai. Kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Falam palik sakhan in palik pakhat cu CDF CDM sayin sinah CDM a tuah. Chin ramkulh Palawa ah facang cawk awk um ti lo caah ralhrang sinah facang zuarpiak dingin halnak an tuah. Min Aung Hlaing hawipa Htun Min Lat i a ngeihmi phaisa, hotel, motor telh in a dang Thailand phaisa in bet 1.8 billion tluk cu Thailand palik nih an lakpiak. Ralhrang hna nih an thlawhthlau tami hriamnam tampi cu tualchung mi hna nih YDF Chilin sinah an pekchanh. Timi le a dang ramchung i a cangmi kahdohnak kong he pehtlai in thawngthar kan theih khawh tawk ka rak chim lai. Thawngchimnak lei kan luh hlan ah Lengcung Tlang channel hi Facebook lawng si loin YouTube zong kan neih caah kan YouTube te zong subscribe na kan tuah piak rih lo a si ahcun subscribe rak kan tuah piak ve dingin kan i nawl hna. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. Chin ramkulh kong ka rak chimh hmasa lai. Falam palik sakhan in palik pakhat cu CDF CDM sayin sinah CDM a tuah. Chin ramkulh Falam khua palik sakhan in palik pakhat cu CDM a tuah tiah CDF CDM sayin phu hna nih tuni November na thum ni ah theihternak an tuah. Palik rian a ṭuannak kum li a si cangmi kum 20 le kum nga a simi Man Suan cu November nikhat ni ah CDF CDM sayin sinah a rak phan tiah an langhter. Mah pa hi tuan tein CDM tuah dingin timhtuahnak a ngei nain a chungkhar pawl cu sac ralhrang pawl nih an erh hna caah atu lawng a rak chuah khawh hi a si. CDM a tuahmi ralkap pawl cu kan cohlan ko hna nain kan hnulei ah a cangmi CDM in ralbawi pakhat cu sac ralhrang sinah aa fonh ṭhan timi kong he pehtlai in chekhlainak tu cu ṭha tein kan tuah hna tiah Chinland Joint Defense Committee i rianngeitu nih cun an chim. Sac ralhrang pawl nih hin hramhram in uknak an lak thawk in mipi lei ah aa fonhmi ralkap lei palik hna hi minung thongriat renglo an si cang tiah Pitu Yingkhun nih cun phungning tein an thanh. Chin ramkulh Palawa khua ah facang cawk awk um ti lo caah ralhrang sinah facang zuarpiak dingin halnak an tuah. Chin ramkulh Palawa ah facang cawk awk um ti lonak thla tluk a si cang caah rian ngeitu hna nih khuachung ah facang zuarpiak dingin ralhrang sinah halnak an tuah tiah theih a si. Cutin halnak an tuah khawh hnu caan tlawmpal hnuah Palawa hrambunh ralhrang Khalaya 289 battalion sinah facang a phan tiah thawng theih a si. Palawa khuami pakhat nih cun mipi hna ei awk a har ngaingai cang caah facang zuarpiak dingin kan hal hnuah Khalaya 289 sinah facang a phan tiah thawng kan theih nain zeitindah phawtsamh ning a si lai i khuapi chung i a ummi hna kan i za te lai maw ti tu cu kan thei rih lo tiah a chim. Palawa khua ah eidin a bik in a luhnak lam a simi Palawa Cohdaw tilam cu ralhrang hna nih 2022 September na kua ni thawk in an rak phihkhar caah hitin Palawa ah eidin tirawl a harnak hi a si tiah theih a si. Cu tilam cu onpiak ṭhan dingin zatlang bu hna le biaknak upa hna lei nih halnak an tuah ko hna nain zeihmanh a ṭangkai lo tiah theih a si. Ayadaw Taleba khua Pyisawṭhi hruaitu fapa ruak an vui lioah drone in bomb an thlak hnawh hna caah Pyisawṭhi minung 15 an thi i minung 20 fak taktak in hliam an pu. Sagaing ramṭhen Ayadaw Taleba Pyisawṭhi sakhan ah bomb lawmhnak in a thimi Pyisawṭhi hruaitu fapa ruak cu tuni November ni thum ni ah an vui. Cutin an vui cuahmah lioah PDF nih drone in bomb an thlak hnawh hna caah Pyisawṭhi minung 15 an thih lengah minung 20 fak taktak in hliam an pu tiah Zero Kurala phu i hruaitu Ku Tachi nih cun Yangkung Khatet Media ah a chim. Zero. Ziru Kyurara hruaitu Taci nih cun November nikhat ni lioah Bomb lamhnak in a thimi Pyisawṭhi hruaitu fapa ruak cu nihin November ni thum ni ah an vui lio ah Daran panga in bomb kan thlak hnawh hna caah Pyisawṭhi minung 15 an thih lengah minung 20 fak taktak in hliam an tuar tiah a chim hi a si. Hi daran ah an hmanmi bomb hi Sakan District Pahkhahphah phu i an ser chuahmi a si i ralhrang hna dohnak ah kan tha a ṭhawn chinchin nakhnga mipi hna nih rak kan bawmh rih ko u tiah Kutaci nih cun a chim chap. Nihin November ni thum ni bomb in thlakhnawhnak hi Jirukura phu nih hruai in Danger Force BRA, MRTG le Zamanat Nakani Cose phu hna i bawm in an tuahmi kahdohnak a si tiah theih a si. Khualtlawng mipi pawl phone phaisa hna cu Hakha palik cheukhat nih an firpiak hna. Chin ramkulh Hakha in Yangkung lei ah kal dingmi khualtlawng mipi pawl hna sinin phone phaisa hna cu Hakha palik cheukhat hna nih an firpiak tawn hna tiah khualtlawng mipi hna sinin cun theih a si. Phone phaisa firpiak a tongmi pakhat nih cun Yangkung lei in kal ding in kan i thawh lio ah ralhrang check kan phan i a kan dirter i phone hna cu an check. Password a kan onter i ṭhado in check a herh an ti caah an sakhan chungah phone cu an va i luhpi i cutin phone phaisa cu an fir tawn. Hitin phone phaisa a tlau hi atu lawng a si lo, tuan deuh zongah a rak um tawn. Kan hawipa pakhat zong a phone ah thongkul a ummi cu ralhrang pawl nih check dingin a phone an kalpi hnuah thonga lawng a tang tiah a chim. Hitin phone phaisa fir hi nifatin cun a si lo, phone phaisa an ngeih lo caan ah an fir a si lai tiah a chim chat. Chin ramkulh chungah hin Hakha dah ti lo a dang pengkomh hna ahcun ralhrang hna nih internet line an phih viar i data internet man zong a kai ngai caah harsa deuh caah cun internet hman ding zong hi a har ngaingai tiah theih a si. Min Aung Hlan hawipa Htun Min Lat i a ngeihmi phaisa, hotel, motor hna i tel in a dang Thailand phaisa in bet 1.8 billion tluk cu Thailand palik nih an tlaih. Ralhrang hna Bawi Zik Min Aung Hlan he chawleh chawhrawlnak lei ah rian a ṭuanṭimi hriamnam zong ralhrang caah a cawkpiak tawn i rithaisii zong a zualtu Htun Min Lat i a ngeihchiah chawva pawl cu Thailand phaisa in bet 1.8 billion hna cu kan tlaih tiah Thailand palik hna nih phungning tein an thanh. A luancia September thla chungah khan Htun Min Lat tel in Thailand rammi minung pathum hna cu rithaisii case le phunglo ningin phaisa hmannak case in an rak tlaih hna i chekhlainak an tuah hna hnuah atu bantukin Htun Min Lat chawva a simi hotel, motor, thil man sung inn hna le a dang thilri pawl i tel in Thailand phaisa in bat 1.8 billion tluk cu Thailand palik nih an tlaih hi a si. Thailand biaceihzung bawi i a chim ning ahcun Htun Min Lat hi case pahnih a ngei i thonghnih 19 lio tein Thailand palik hna nih rak ngiatthlai cangmi a si tiah theih a si. Htun Min Lat hi Min Aung Hlaing hi sui lei rian, hotel lei rian, energy lei rianṭuanṭitu an si lawng si loin thonghnih 19 lio i Bangkok khua i hriamnam hmuhsaknak puai pakhat zongah Min Aung Hlaing he a rak kaiṭimi an si. Pawngṭe peng Lepin khua ralzam U Phuwa cu sac ralhrang pawl nih an thah i inn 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 11 zong ralhrang pawl nih cun an khangh beh. Pakhuram ṭhen Pawngṭe peng i ummi Lepin khua ralzam U Phuwa cu sac ralhrang pawl nih tlaih in an thah pinah inn inn 11 hna zong ralhrang pawl nih cun an khangh beh tiah Pawngṭe PDF i rianngeitu pakhat nih cun Yangkung Khatit Media a chim. October na 29 ni ah sac ralhrang pawl nih Lepin khua i mipi 300 tluk umnak ralzam camp inn hna cu an khangh i inn inn 11 a kaang. Mah in mei an khangh khawh in ralzam mipi pawl hna nih zuatmi caw pakhat zong an thah i an ei pinah ralzam dirhmun in um vemi U Phuwa zong cu an tlaih i an kalpi tiah theih a si. November na khat ni ah Lese Chuan Chengpingwan ah sac ralhrang pawl cu zan an riak i an rak tlaihmi ralzam U Phuwa kum 52 cu an tuk an val hnuah an thah tiah theih a si. An thahmi pawngkam i a ummi inn panga hna zong cu sac ralhrang pawl nih cun an khangh beh tiah theih a si. Ralhrang pawl nih an tuk an valh hnuah an thahmi U Phu Wa i ruak cu Pawngṭhe mipi vengtu ralkap pawl hna nih an hmuh i nazan November nihnih ni zinglei suimilam 11 le a cheu tluk hrawng ah khan an va lak i ṭha tein an vui tiah an langhter. Mah bantuk ṭhiamṭhiam in October na 31 ni ah Pakhuram ṭhen P District PDF Ṭatsukhu a simi Siudong tel in chungtel minung pathum hna cu sac ralhrang pawl rallam cu bomb puah hnawh dingin an kal lioah sac ralhrang pawl nih an rak tlaih hna. Mah an tlaih ni zan ahcun an zaam hna i PDF chungtel minung pathum tu cu an luat kho nain ṭatsukhu a simi Siudong tu cu sac ralhrang pawl nih an kah. Mah an kahmi PDF chungtel a simi Ṭatsuhmu Suudong cu sac ralhrang pawl nih an tlaih tiah PDF chungtel pakhat nih cun Yangkung Khatit Media ah a chim. November nihnih ni ah sac ralhrang pawl nih an tlaihmi Ṭatsuhmu Suudong cu an thahmi ruak cu tualchung mipi vengtu ralkap pawl hna nih hin an hmuh i October nihnih ni chun suimilam 12 hrawngah meikhangh in an vui tiah Pawngṭhe PDF hna nih cun an chim. Ralhrang hna nih an hlawtthlau tami hriamnam tampi cu tualchung mi hna nih YDF Ṭhilin sinah an pekchanh. Magway ramṭhen Ṭhilin peng chung thlakhat fai rallam sial in mipi inn pawl a khang i mipi pawl thah bantuk tiin a tuahtu ralhrang Khalaya 50 Pyisawṭhi ṭangṭhi hna le YDF Ṭhilin karlak ah kahdohnak a chuak i kaphnih karlak ah a thi lomi zong an um tiah theih a si. Cutin kaphnih karlak kahdohnak chungah ralhrang lei hna nih an thlawhthlau tami Raltuknak thilri pawl a simi RPG kuan pathum, Sikṭih Mama bomb pakhat, MA meithal kuan kuan zaruk le kutcheh bomb pakhat, tarh bomb pahnih, MA kuan bomb pakhat, kuankham angki pahnih, kuankham lukhuh pakhat le a dang raltuknak hmanmi thilri pawl hna cu tualchung mi hna nih an khawmh suat i YDF Ṭhilin sinah an pekchanh tiah YDF Ṭhilin hna nih cun nihin November na thum ni ah cathanh an chuah hi a si. November na khat ni lio zongah khan Pami khua ah ralhrang hna le YDF Ṭhilin karlak ah kahdohnak a rak chuak i ralhrang le battalion commander tel in ralhrang minung panga an rak thih caah Ṭhilin khua Suiṭhi Hall ah ralhrang ruak cu an khumh hna i mei in an rak khangh hna tiah theih a si. Ṭansi peng Karai khua cu a sisi ralhrang pawl nih mei in an khangh i mipi inn inn 50 le inn nga cu a kangh pinah mipi sui thil mansung pawl zong cu an chuh hna. Sagaing ramṭhen Ṭansi peng Karing khua cu November nikhat zinglei sang ah a sisi ralhrang pawl nih luh hnu in mei in an khangh caah mipi inn inn 50 a kang tiah tualchung mi sin cun theih a si. Sac Khalaya 381 le Khalaya 389 hna i bawm in ralkap thazaang 200 tluk in Karen khua ah voihnih tiang mei in an khangh a si i a luancia 2021 April thla chung zong ah khan Karenni khua hi a vui khatnak mei in an rak khangh i hi bantuk in a vui khatnak mei i an rak khangh lio ah hin mipi inn inn 19 a rak chia. Hi bantukin vui hnih tiang mei in an khangh caah mipi inn inn 70 le inn li cu a ciam cang tiah theih a si. Mah ralhrang pawl hna nih cun phungki inn pawl zong an ngan lo, an duah dih. Mah sac ralhrang pawl cu mipi pawl an hmuh hna ahcun thah, mipi inn an hmuh ahcun khangh ti bantuk an tuah caah khuachung i ummi mipi pawl hna cu kan zaam dih tiah ralzaam i a um vemi tualchungmi pakhat nih cun a chim. Myan peng ah sac ralhrang pawl nih a lung a tlamtling lomi tualchungmi pakhat cu an thah i a ruak cu Zumput khor chungah an thlak ta. Muka ramṭhen Myan peng Kyaukphu khua ah sac ralhrang pawl nih a lung tlamtling lomi tualchungmi pakhat cu an thah i a ruak cu Zumput khor chungah an thlak ta tiah tualchung thawngfiang theitu hna sin cun theih a si. A luanciami October ni 30 ni ah khan Myan peng nichuahlei i ummi Kyaukphu khua ah sac ralhrang pawl cu zanriak in rallam an sial i mah bantukin rallam an rak sial lio ah hin lampi i an rak tlaihmi hna mipi hna chungin Lung a tlamtling lomi pakhat cu sac ralhrang pawl nih cun an thah i a ruak cu zunput khor chungah an thlak ta tiah We Love Miang i chungtel pakhat nih cun a chim. Sac ralhrang pawl cu ka chungin an chuah hnuah ka chungmi pawl hna cu ka chungah an lut ṭhan i hi bantukin ka chungmi tualchung mi pawl ka chung i an rak luh ṭhan ah hin Zunput khor chungin a nammi cu an theih caah zohfelnak an tuah tikah cun zunput khor chungah miruak pakhat an hmuh hi a si. Hitin miruak an hmuhmi hi cu tualchung mipi vengtu ralkap pawl hna nih an lak i ṭha tein meikhangh in an vui tiah We Love Miang i chungtel pakhat nih cun a chim. Hi bantukin thah a tongmi hi Myan peng nichuah thlanglei i ummi Watcha khua i kum 30 a si cangmi Lungthin a tlamtling lomi Ku Aung Ku a si tiah theih a si. Kan thawng chimnak cu mah vial ka ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Lencung Tlang channel dirkamh i tha kan pe zungzaltu nan dihlak cungah lunglawmhnak bia chim cawk lo kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan kir ṭhan lai, kan run in chum tuah lai. Cungzing nu aw, kan dirpi law, kan hruai ṭhan law. Tleng khat ṭhu vanva bang khin. Nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai, kan tum a tlin te tik cun e, kan kir ṭhan lai.